Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Apa tadi? Don, di mana, Don? Oh, sate. Lapar. Makin enam itu masuk. La, bâdâ, bâdâ kerap. Ya, ya. Aduh. Oh. Woi. Ya, ya. Gampang sih, lah. Gampang sih, ketinggalan. Aduh. Isam.